Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр! Үтүө саҕалааһын фонда үйэлэри туораан кэлбит Сиэр-туом диэн проегын салҕыы үлэтин ыытар. Бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна, Саха Республикатын Дархан оһуохайдьыта, Россия эбии үөрэхтээһинин учууталларын күрэҕин кыайыылааҕа, Олоҥхо оскуолатын проегын автора уонна салайааччыта Мойтохонова Айталина Михайловна ыалдьыттыыр, Сахаайта. Кини биһиэхэ бүгүн кэпсиэҕэ олоҥхо тылларын оһуохай тылыгар туттуу туһунан уонна түөлбэннэн оһуохайдар уратыларын, араастарын, оҕону уонна сахалыы иитии туһунан кэпсиэҕэ. Добрый день, дорогие слушатели! Фонд поддержки культурных инициатив «Добрый почин» продолжает свою работу по проекту «Вековые традиции через время и расстояние». У нас сегодня в гостях отличник культуры и образования Республики Саха-Якутия, автор проекта «Школа, школа Олонхо», учитель искусств города Москвы. Она расскажет о неразрывной связи Олонхо и Осухае и как импровизировать. Язык встречи будет на якутском. Слово передается Айталине Михайловне Сахайко. Үтүө күнүнэн, доролору. Үтүө күнүнэн. Аха, мин демонстрациям көстөр да? Ау, көстүбэт. Демонстрация экрана диэн холбоҥ. Холбуубун аа. Оччону биһиэхэ ытыҥ презентациялааххыт да. Да. Демонстрация экрана холбоон турабына. Ол ата иһи просто атын экраны арыйдым. А ты билин көстүн аспытыбыт? Сахайта кыратык көстөн аспыта, аха. Кэллэ, кэллэ. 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 Хатаабата суох диэн хатаатахпыт дии. Чэрэ үтүө күнүнэн мин бэйэбэр тэбилиннэрэр эбит буоллахха бу Үөһээ Бүлүү оҕо искусство Николай Иванович Болухов аатынан оҕо искусство оскуолатыгар фольклорнай отделениеҕа үлэлээбитим сүүрбэ алта сыл буолла. Сүүрбэкки сыл буолла. Ол иннинэ оттон бу туохха Бүйтээҕи педагогическай колледжка фольклор специалиһынан үлэлии сылдьыбытым 5 сыл. Уонна бу дойдубар кэлэммин, дуогабарынан үлэлии кэлэн бараммын оннук хаалан хаалбытым үлэлииһэ. Онон Кылгас соҕустук бүгүн эһиэхэ этиэхпин баҕарабын бу 22 сыл үлэлээбитим былаһын тухары бу оҕо оҕолору сахалыы тыыҥҥа, сахалыы ырыаҕа-тойукка уһуйбут уһуйарым буолар. Уонна оттон бу үлэлээбит сылларым былаһын тухары элбэх искусствоҕа сыһыаннаах оҕолору үөрэттим уонна бу үөрэппит оҕолорум культура эйгэтигэр үгүс элбэх оҕо үлэлии сылдьаллар. Үөннэ үөрэнэ да сылдьаллар. Эп дьоноттон билигин мин уһуну киэҥи элбэҕи толкуйдуу барбакка, элбэҕи эһиэхэ дойҕохтуу барбаккабын. Бүгүн мин оттон бу оһуохай туһунан Бүлүү түөлбэтин түбэтин оһуохайын арааһын кэпсээр диэбиттэр. Ону арааһын маннык эһиэхэ бу оһуохайы уонна олоҥхону кытта ыгы ситимнээх хайдах оҕону Олоҥхо тылыгар уһуйан, олоҥхо тылынан уһуйан бу оһуохайы үөрэтиэххэ сөбүй диэҥҥэ тохтуохпун баҕарабын. Онон бэйэм санааларбын, бэйэм этиилэрбин болҕойон истэргитигэр ыҥырыам этэ. Онон бу отуттан тахха сыл бэйэм оһуохайдаатым уонна бэйэм хайдах дьарыктаммыппын, хайдах оһуохайга кэлбиппин, хайдах оһуохайы дьарыктанан таһаарбыппын, оннук матыыптаан, оннук туохтааммын туохха таһаарабын. Оҕолорго үөрэтэбин һэ. Онтон эһи болҕойон баран истиҥ бастаан, онтон дьэ туох эмит ыйытардаах буоллаххытына, ону миэхэ кэлин бүттэхпитинэн ыйытыларгытын биэрдэххитинэ онно эппиттиэҕим. Сөбүлэһэҕит? Оттон үгүс элбэх бу оһуохай уонна олоҥхо, тойук, норуот ырыатын темаларыгар элбэхтэ маастар-кылаас ыыттым. Оннуттан үгүс киһи олус интириэһиргиир тематын уонна олус сэҥээрэр тематын бүгүн оһуохайы ыларга сананным. Тон оһуохай диэн бу саха биһи билэрбитинэн бары билэрбит курдук оһуохайбыт буолан бу биһиги өбүгэлэрбит хаҕаттан тиийэн кэлбит биһиги өбүгэлэрбит олоҥхо кэнниттэн тумус тутта сылдьар биир эмиэ көрүҥнэрэ буолар. Оһуохай былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит сүгүрүйэн, үҥкүү быһыытынан кинилэри илдьэ сылдьабыт буоллаатыбыт да. Дьон манна буолан мин биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Тон бары билэрбит курдук оһуохайга ырыа, хоһоон, үҥкүү үс искусство үс көрүҥэ барыта холбоно сылдьарын бары билэбит да. Онно мин ити, ити көрүҥнэргэ улахан болҕомтону уурбакка, дьэ бүгүн мин эһиэхэ бу саха тылынан уус-уран айымньытын жанрын быһыытынан олох кэнниттэн үөһээппитим курдук оһуохай иккис бу эмиэ биир бастыҥ турар. Тоҕо диэтэххэ, кини тылыгар-өһүгэр улахан болҕомто ууруллуохтаах диэн мин бэйэм этэбин сөп. Бу филологическай наука доктора Николай Егорович Петров үҥкүүнү, ырыаны, поэзияны силбэһиннэрэн түмэн сылдьар биир улахан сахалар биир улахан жанрбыт диэн эппит эди. Бу этиигэ олус сөбүлэһэбин уонна буонан бу хоһоонун, үҥкүүтүн уонна тойугун үс көрүҥҥэ арааран үөрэтэбин. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына тус-туһунан үөрэтиллиэхтээх дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бастатан туран барытын хоһоонун, үҥкүүтүн, тойугун биир халыпкалан ыллыҥ даҕаны оҕоҕо үөрэтэн кэбистэххэ, кини буоланнан этэргэ нууччалыы эттэххэ машинально бэйэтэ бара турар һэ. Онтон биир сүрүн мин оҕолорго үөрэтэрбэр наар этэбин манна бу көрөн олоробун холобур манна үөрэппит оҕолорум эмиэ студеннар эмиэ киирэн олороллор миигин кытта эмиэ сөбүлэһиэхтэрэ коллегаларым киирэн олороҕут миигин кытта сөбүлэһиэххит хайыыбын эрэнэбин тойтаххына оһуокайдьыт киһи басыдан туран хоһоонноох буолуохтаах өскөтүн кини хоһооно суох оһуокайдьыт буоллаҕына утары айбат импровизацияны туттубат буолан кини оһуокайдьыт буотах диибин тойтаххынан оһуокай тылын өйгө үөрэтэн баран илдьэ сылдьар киһи ол аата оһуокайдьыт буотах онтон ис иһиттэн импровизациялаан утары айан таһаарар киһи ол дьиҥнээх оһуокайдьыт дииллэр. Ол биһиги өбүгэлэрбит эмиэ биир сүрүн ирдэбиллэрэ буолар. Ону өйдүөххэ наада. Холобур буоллаҕынан оһуохайы үс олукка араарабын. Бастакы олуга хоһооно, иккиһэ туга, тойуга, уонна туга туох хаалла үһүс үҥкүүтэ хаалла диэн. Сөп. Дьэрэ билигин маннык диэн эһиэхэ диэхпин баҕарабын. Биһиги мин элбэх оһуохайы ырыттым, элбэх сиргэ оһуохайдарга бу улууска Саха сирин кэрийдим элбэхтэ. Оннооҕор Бурятияҕа тиийэ, Индияҕа тиийэ кинилэр бу төрүт үҥкүүлэрин, ырыаларын, тойуктарын ырыттым. Уонна биир түмүккэ кэллим. Биһиги Бүлүү бөлөх улууһун оһуокайдьыттара бу импровизация быһыытынан олох импровизация өттүнэн уонна аллитерация өттүнэн олох уратылаахпыт диэммин түмүккэ кэлиэхпин баҕарабын. Сөп байытаххынан Маннык бэйэбит Бүлүү түөлбэтигэр биһиэхэ киирэллэр Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар. Бу түөрт улууһу барытын ырыттым, тылларын-өстөрүн онно ырытан бараммын, саамай-саамай уус-уран тыллаах Сунтаар уонна Ньурба диибин һэ. Ол кэнниттэн Үөһээ Бүлүү, Бүлүү диибин. Тойтахпына икки эҥээр Оһуохайы олус уустаан-ураннаан оһуокайдыыллар. Дьэ, ол иһин дьэ кинилэр хайдах итинник эрчиллэллэр эбит диэн оҕо эрдэхпитин наһаа интэриэһиргиир этим. Уонна дьэ бу уус-уран тылы хайдах хоһуйаллара диэн. Дьэ, бастатан туран ити тиэмэҕэ киириэхпит иннинэ билигин бу маннык аҕарахпын баҕарабын. Хайаан даҕаны оһуохайбыт биһиэнэ 5 чааска арахсар. Киириитэ, сүрүн чааһа, көтүүтэ, уоскутуута уонна түмүгэ диэн. Хайаан даҕаны ити бу олуктары хайаан да тутуһуохтаахпыт. Дьэрэ, киириитигэр тугу оһуохайдыыбытый миэхэ этиҥ эрэ. Оһуохай киириитигэр тугу Дьону ыҥырааһын буолар да? Ыҥырааһын буолар. Ыҥырааһын. Дьону түмүү, түмүү тыллар да? Сөп. Дьэ, ону биһиги үксүн оһуокайдарга көрөр буоллахпытынан, дьону түмэрбитигэр ханнык тыллары туттабытый? Оһуохай, эһиэхэй, э, аха. Оһуохай, эһиэхэй да буоллун аһа өссө ханнык тылы туттабытый үксүн? Туора турбакка киирэн кыттыһын диэн да? Өссө? Эйиҥ эрэ чэгиндэр индин. Дьэ, эһиги оһуохайга дьэ, бэйэҕитин холобур чыманнык ылан көрүҥ һэ. Оһуохайга киирэҕит дии, оһоо, дьэ оһуохайга киирэҕит, оһуохайы аҕалыыгыт, аһа уонна истэҕит аа үөһэ дьолоччу туттан баран сылдьар киһини сэҥээрэҕит дуу, эһиги кытта чэй иһэ-иһэ һэлэһэ сылдьар киһини сэҥээрэҕит дуу, холобур оһуохайга ылан көрдөххүтүнэ. Дьэ, хайдах киһини сэҥээрэҕитий? Оһуохайга. А? Тэҥҥэ сылдьар киһини бөҕөлүүр. Билэр Тэҥҥэ киһигин сылдьар эрэнэр киһини киһигин. Аха. Дьэ, ол тэҥҥэ сылдьар киһигит тылын истэҕит да? Истэн. Истэн. Чэйин тиийдэр, чээлэй Холобур, кими да билбэккит, арай аһаа, мин холомой тохон уодин оһуохайдьыт кэлбит, аһа киирдигит, ол тугун истэҕит эһиги бастатан туран. Бу оһуохайы хакалаан эрэр киһи. Куолаһын, тылын. Куолаһын, тылын. Тэтимин ылабыт, тэтимин. Бастатан туран, эһиги бу куолаһы, куолас кэрэтэ наада эһэп, эһэп. Ол гынан баран, оһуохайга куолас кэрэтэ наада оһох. Оһуохайга саамай сүрүнэ дьоҥҥо истиҥ сыһыан наада. Ити оһуохайга оһуохай саҥа оһуохайдаан эрэр дьоҥҥо эһиэхэ инньэ диэхпин баҕарабын, холобур, истиҥ сыһыан. Ол аата биһи истиҥ сыһыаммыт туохтан тахсарый? Тылбытыттан, өспүтүттэн тахсар. Сылаастык, сымнаҕастык саҕалаатахпытына, дьон ону сэҥээрэр. Билигин бэйэм санаам буоллаҕа дии. Аха. Холобур, төһө төһө да мичээрдээн киир, төһө да тиискин көрдөрөн киир, төһө да аны били этэргэ дылы хамсан-имсэн артыыстаа да, ол гынан баран дьиҥ ис иһиттэн, дьиҥ ис иһиттэн санааттан маннык сырдаан да, дьиҥ ис иһиттэн маннык чахчы бу дьону түмэр курдук туттан-хаптан киирэрим олус наадалаах оҕолор. Ону өйдүөххэ наадала сытан турар. Мин эти үөрпэр оҕолорбор наар этэбин. Эн төһө да мичээрдээ, төһө даҕаны хайа оҕунан баран истиҥ сыһыан, сылаас сыһыан хайаан даҕаны наада. Оһуохай төһө? Дьэ ол истиҥ сыһыаммыт биһиэхэ туохха көстөр оҕолор? Тылбытыгар, өспүтүгэр диэн. Дьэ. Действиебытыгар. Биһиги оһуохайбыт хас сүһүөххэ арахсарый? Сэттэ эбэтэр тоҕус. Хайаан даҕаны сэттэ оһуохай арахсарсар. Ол гынан баран, улуу оһуохайдьыттар тылларын өстөрүн иһиттэххэ, тоҕус сүһүөххэ тиийэ арахсар тыллары этин аһараллар. Ол гынан баран, биһиги бэйэбит быраабылатын быһыытынан уонна тэтимин тутар, тэтиммитин тутар сыалтан сэттэ сүһүөххэ хайаан да араарыахтаахпыт оһуохайбытын. Дьэ эрэ бу сэттэ сүһүөххэ биһи атахпытын хаста үктүүбүтүй? Хаамыытыттан буоллаҕа дии. Хаамыы ырааһыттан, оһуохай ыраастаах. Аһа, оһуохай ыраастаан билэбин. Мин Бүлүү түбэтин оһуохайын хайыыларын этэ олоробун. Ыллаан көрүөххэ наада. Сэттэ сүһүөхпүтүн биһи хайаан даҕаны түөттүк түөхтээхпит. Иннигэр иккитэ, кэннигэр иккитэ дии. Ото бу холобур атахпыт ылабыт, аха ханнык атахпыт инники барар хаҥас атахпыт инники барар, хаҥас диэки халыйабыт. Аха уонна бу оһуокайдыр оһуокай диэн бардахпытына хайаан да түөттүк түһтэхпитинэ уонна илиибит хамсанар илиибит атахпытын кытта тэҥҥэ түһүөхтээх, ону кытта тылбыт дорҕооно эмиэ түһүөхтээх. Ол аата биһиги ураты торбутугар Тэтиммитин тутарбыт хайаан даҕаны сэттэ сүһүөххэ арахсабыт уонна бу хоһооммутун кытта үҥкүүбүт, тойукпут үһүөн бииргэ сылдьаллар диэтибит. Аха. Оттон өйдүүбүн, атын улуустар били хас биирдии улуус бэйэтэ-бэйэтэ эмиэ туохтаах буолла бэйэтин оһуохайдаах, үчүгэй бэйэ кыраһыабай баҕайы оһуохайдар бааллар. Онтон мин Бүлүү түбэтин бүгүн кэпсиибин. Чэ эрэ, баай этээһин курдуктук, холобур буолан дьэ бу сылаас итии тыллар наадалар диэбитим дии. Чэйиҥитии диэн тылы үгүстүк туттабыт биһиги оһуохайбытыгар Бүлүү түөлбэтэ. Чэйиҥитии оҕолоор диэн. Чэйиҥ эрэ диэн. Холобур буоланан бу элбэхтик биһиги туттар тылбыта истиҥ эрэ бу чэйиҥитии көмүстээр. Сылаас сыһыан дуу, тоҥуй сыһыан дуу? Сылаас сыһыан дии. Итии сыһыан. Эҕэрдэлээх тойугуттан эргитээхтээн аҕаллым, эдэр сэнэх дьоммунан эркин гынан тураммын чэйиҥитии доҕоттоор! Этэн тыынан биэриэҕиҥ. Чэйиҥҥитии диэн тыл наһаа үчүгэйдик холобур сылаастык иһиллэр. Давай кэлиҥ диэбиппит да. Эй, кэлиҥ миэхэ, мин оһоҕойбор киириҥ диэбит буоллаҕым дии. Чэйиҥҥитии көмүстэр, көмүс көмүһүм диэн тылы иһиттэххинэ наһаа үчүгэй бытахтар. Үчүгэй диэбит да. Наһаа үчүгэй. Аны доҕоттор, оҕолор, сэгэрдэр, сылаас тыллар дии. Аха. Эйигин доҕор, оҕо, оҕо, тоҕойум, сэгэрим диэтэххэ наһаа үчүгэй да. Аха. Ол курдук аха итинник сылаас тылларынан саҕалыан саҕалаан оһуохай эттэххэ, ханнык баҕарар киһи эн түһүлгэҕин үөрэ-көтө, эн сылааскын, эн үчүгэйгин, эн сымнаҕаскын, эн били элэккэйгин көрдөрөр тыллар. Ол аата Бүлүү түбэтин оһуокайдьыттарын өйдөөн тылларын-өстөрүн өйдөөн иһиттэххэ, кинилэр сылаас тылларын наһаа тутталлар. Доҕоттоор, диэн көрдөөх дьоннор мустаммыт, күөхтүүрэ отун үрдүгэр көрсүспүччэ көрүлүөҕүм, көмүс чыычаах доҕоттоор, доҕоттоор, наһаа үчүгэй тылбыт да? Вот. Итинник курдук, итинник сылаас тыллары бу сиэргэ-туомҥа туттабыт. Дьэ бүгүн аны бүгүн дьэ оһуохайбыт тылыгар киириэххэйиҥ. Ол иннинэ билигин мэлэ этиэхпин баҕарабын маннык диэн. Ханнык баҕарар оһуохайга тыла уус-уран буоларыгар элбэхтик олоҥхону ааҕыахха наада. Олоҥхо тылын. Олоҥхо тылын элбэхтик аахтахха, төһөнөн элбэхтик ааҕаҕын даҕаны, соччоннон уус-уран тылы, кэрэ тылы оһуохай тылыттан элбэхтик булуохха сөп. Ол туохха наадана диэн. Чэ, холобур буолан бу эрэйдээх-буруйдаах эр соҕотох бухатыыр диэҥҥэ бухатыыр хоһуйуутун көрүҥ. Эһиги айылҕаны хоһуйуоххутун баҕардаххытына, кыыһы хоһуйуоххутун баҕардаххытына, эр киһини хоһуйуоххутун баҕардаххытына, барытыгар олоҥхону арыйан көрөр буолуҥ. Сэргиттэр эмиэ оннук эмиэ арыйан көрөр буолуҥ. Уонна олоҥхо тылларын хайдах баҕарар гынан оһуохай тылыгар көһөрөн кэбиһиэххэ эмиэ сөп. Холобур, бухатыыр бухатыыры хоһуйбуттар эрэйдээх-буруйдаах эр соҕотох бухатыыр истиҥ эрэ уон ыллар харыс усталаах, төрүт харыс өттүктээх, биэс харыс сарыннаах, үс харыс өттүктээх, суон тиит курдук сотолоох, урусхал харыйа курдук уллуктаах. Бухатыыры хоһуйбуттар дии. Эрэ көрдүбүт эрэ. Уон ыллар харыс усталаах хас сүһүөхтээх эбитий? Уон ыллар харыс сүһүөхтээх аҕыс. Түөрт харыс өттүктээх хас сүһүөҕүй? Түөрт харыс өттүктээх алта. Урусхал харыйа курдук уллуктаах. Рускал урусхал харыйа курдук уон уон бииртэн. 11. Биһиэхэ хөстүбэһэр туһуохту буһуохайтылар. Буһуохтулар. Ханнык төрүппүтүнэн биһиэхэ сөп түбэспэтэ. Бытта. Биһи оһоҕойбукка сыһыахтаах этэй? Сэттэ эбэтэр тоҕус. Олох тоҕус буолта хайдах ол улуу дьоннор тоҕустарын охторо. Сэттэ буолуон Хайаан да хайаан да сэттэ сүһүөх хараарытта. Ол оттон сэттэ сүһүөххэ арахсыбыт оһуохайы хаамарбытыгар, тэтиммитин тутарбытыгар табыгастаах. Бытта. Ол иһин сэттэ сүһүөх хаалар. Дьэ бу уон ыллар харыс усталаах аҕыс сүһүөхтээх. Ону биһиги сэттэ сүһүөххэ көһөрөн биэрэбит. Уоннуур харыс усталаах. Дьэ уоннуур харыс усталаах. Сэттэ сүһүөх таҕыста да? Ааҕыҥ эрэ. Уоннуур харыс усталаах. Сэттэ сүһүөх буолла? Буолла. Буолла. Билигин ыллаан көрөбүт. Уон ыллар харыс усталаах. Уон ыллар харыс усталаах диибит да. Уон ыллар харыс усталаах. Таххар буһуохту биһээ сүһүөхпүт матыыппытыгар. Тахсар? Тахсар да. Тахсыбат. Уон ыллар харыс Ой. Таххар гынан баран хайдах эрэ Арай, арай барытын Арай биһиги ылан бараммыт ыллаан кэбистэхпитинэ атахпытын буккуйуохпут уонна тэтиммит түһүлгэбит алаадьы курдук барбакка халбаҥныа. Арай, арай биһиги сүһүөхпүтүн кытта Бүтүгүт Уоннуур хары сусталык диэн ордукпут Оннук ордук эбит. Онтон түөрт харыс өттүктээх. Түөрт харыс өттүктээх. Өттүктэ түөрт хаар түбэстэ. Бытта. Түөрүтүр хаары өттүктэ бассар да. Өттүр хаары сарынна, үстүр хаары өттүктэ бассалар бытта. Тахсар. Дьаны билигин маны ылан көрүөхпүт. Суон тиит курдук хотолоо. Сэттэ сүһүөххэ арахсыбыт. Көрүҥ эрэ, суон биир сүһүөх, тиит биир сүһүөх, курдук икки сүһүөх, сотолоох үс сүһүөх. Кини сэттэ сүһүөххэ араҕыста. Ол эрэн ырыабытыгар сөп түбэспэтэ. Туоһан тиит курдук сотолоох түгэр хайырый ыһылынна. Суон тиит курдук, суон тиит курдук Ол иһин аһаа төһө баҕар холобур итини эн бэйэҥ бэйэҥ баҕаҕына хайдах баҕаларгыаххын сөп һэ но мин билигин эйиэхэ холобурдаах маннык араардым. Суоннуур тиитин саҕаччы модьутаҕы сотолоох Үчүгэйбит иһиллэрэ даҕаны. Аны Аһаа. урусхал харыйа курдук уллуктаах. 11 сүһүөҕүнэн хайдах уһугайдыахпын. Уһугайдаахпын баһатаан дии. Аһаа. Эмиэ уларытан биэрдим. Харыйамам курудукудуу дууһу диэн биир сүһүөх ылан биэрдим. Дэватаҕа уллуктаах. Атын Атын бытты. Атын аһаа. Маладьыас, өйдөөтүгүтчэ. Ол ата эһиги ханнык баҕарар тугу ылаҥҥыт үчүгэй баатыгыҥҥыт олоҥхо тылларын хайаан биэриэхтээххит сөп. Холобур, кыыс дьүрүө бухатыыр диэн. Олоотоон көрдөххө уҥуоргута көстүбэт, мэтэйэн көрдөххө киэҥэ биллибэт. Кыталык кыылын сэттэ хонукка кытыытынан кырыйа көтөн кытыытын булар. Дьэрэ, олоотоон көрдөххө уҥуоргута көстүбэт. Болҕомто уҥуоргуга тип, уҥуор, күөл уҥуор. Холобур да, күөл уҥуор. Бытта, олоотоон көрбүт, күөл уҥуор. Дьэ, билигин аны схемаҕа киирэбит. Наар мин оннооҕор бу иккис-үһүс кылаас оҕолоро бу схеманы биэрдэххэ ынырык өйдүүллэр һэ, онон иһин өйдүөххүт билигин. Дьэрэ, тугу эрэ олоотоон көрбүт. Бээҕит билэҕит, бээҕит билин учуутал это ваши фантазии һэ. Мин холобур күөлү көрөбүн. Олоотуур диэҥҥэ тугу көрөрбөр да күөлү көрдүм. Бу күөлүм киэҥ да киэҥ, уп-улахан. Дии? Аһа. Бу уу сытар. Бу ууттан туох эрэ тахсыбыт онно уҥуоргутугар, уҥуоргу өттүтүгэр туох баар буолан сөбүй? Чэ эрэ хараххытыгар көрүҥ эрэ. Мин вариаммынан күөл уҥуор баар буолан сөп хонуу, күөл уҥуор баар буолан сөп сибэкки, күөл уҥуор баар буолан сөп тыа мас. Ол тыаҕа туох мастары үүнэллэрий? Тэтиҥ Тиит үүнэр, мастар. мас үүнэр, Бэс, хатыҥ үүнэр, хатыҥ, Тиит, хатыҥ, үөн. бэс. Өссө туох баар буолуой? Үөн-көйүүр баар буолуо, чыычаах баар буолуо. Өтөтүгүн наһаа чэпчэки. Олоҥхо тылын ааҕалар ороҥҥо хараххытыгар туу көрөргүтүн барытын оһуохай гына олордон кээһэр. Кириэтэ Аһаа. Аха уонна устудьуоннар им бааллар дии манна холобур үлэлии барыаххыт билигин да даже бэҕэтигэр билигин аха ыһыахтары ыһыахтан саҕаланыахтара тойукка кытта олорутуохха сөп диэбит тогунаман бүгүн тема биһини оһуохайбыт онон буккуйбаппыт аха дьара мин уҥуор харахпар көрөбүн күөл уҥуор наһаа үчүгэй хатыҥ үүнэн турар бу хатыҥ хантан кэлбитэ наһаа үчүгэй тиит үүнэн турар бу тиит хантан ол тылларын барытын хантан ылабытый Олоҥхоттон ылабыт. Олоҥхону ылабыт, наһаа үчүгэй ити холобур биир текст ыллыбыт, ити мин уҥуоргу өттүн уҥуор, күөл уҥуор диэн тыл ыллым, ону схема оҥоһуннум итинник. Уҥуор кавычкаҕа ылабын, э туохха квадратка ыллым, онно дьэ стрелка ытыатабын, уҥуор туох баар буолуохтааҕар барыта уһурдум уһурдум, уонна ол уһуруйбуттар тылларбыттан маспын-оппун, сэбирдэхпин, уубун, хаарбын барытын олоҥхобуттан ыллым. Уонна итинник ити үөһээ эппитим курдук, сэттэ сүһүөххэ онор оннук үчүгэй оһуга тыллар таххан кэллилэр. Таххаллар да? Тахсаллар аһаа. Сэттэ. Иккис өттүгэр кыталык кыылын сэттэ хонукка кытыытынан кырыйа көтөн кытыытын булар. Кыталык кыылын диэбиттэр. Кыыл олоҥхоҕо ынырык олоҥхону аахтым, ол олоҥхо тухары кыталыгы кыыл дииллэр һэ. Ол гынан баран кыталык тугу биһиэхэ көтөргө киирэр да. Көтөр. Кыталык көтөр сэттэ хонукка кытыытынан кырыйа көтөн кытыытын булар. Аһа, кыталык. Дьэрэ, кыталыгы улаатынан хоһуйуохтаахпыт. Бытты. Кыталык квадрат ыллым, схемабын ыыттым. Дьэрэм кыталык ханна олорорүй? Хайдах орто дойдуга кэлэрий? Аха. Кыталык хайдах дьүһүннээх буоларый? Ырыаларга киирэбин. Ханнык кыталык туһунан ырыа муора Аһа, кытылык туһунан ырыалабын уонна барытын эмиэ сэттэлии сүһүөххэ араарар-араарабын, олоҥхоттон, ырыаттан, хоһоонтон ылалабын эмиэ сэттэ сүһүөххэ араарабын ылыннарым үчүгэй, хороҕор мин санааччыбын, уу бу оҕолор наһаа да үчүгэй тыллары хантан булалларый диэммин, мин, мин билбэт олох үйэбэр истибэтэх уус-уран тылларбын буланнар курунан кэлбит буолааччылар. Онон уһугу эмиэ кытааттыҥ, олоҥхону ааҕыҥ. Билэ? Салгыы бардым. Эрэ, эһиги тугу көрөҕүтүй бу? Хартыына көстөр? Һоох, манна Бу оһуохай слайд уларыйбат. Көстүбэт? Оһуохай саха үҥкүүтэ эрэ диэн көстөр онно бүттэ. Оттон манна гыннахпына көстөр буолуо? Көстүннэ аһаа. Көстөр. Ходуһа. Оттуур ходуһа көстөр. Оттуур ходуһа, маладьыаста. Дьэрэ, оттуур ходуһа көһүннэ. Сарсыарда быһылаах дии. Ситтээх Күн наһаа үчүгэйдик хайаан эрэбит? Ойон тахсар. Вот, бутта. Көрүҥ бу бу күммүт сардаҥата бөҕө сиик көтөр. Наһаа үчүгэй хартыына. Киһи олоҕуллум даҕаны олох төһө баҕарар муну оһуохайдыахпын сөп дии. Бу ою бу сиигим үрдүтүнэн туохтарым тахсыбыттарый? Ойуурум Ойуурум тыам саҕата көстөр. Оттуур сирим, күрүөм, хаһаам, бытты, уум, хаарым. Дьэ, онтон бу хартыынаҕа улахан болҕомтону биһи күҥҥэ уурабыт. Күн. Күн тахсыыта. Күн тахсыыта, аһа. Сарсыардааҥҥы сиик түһүүтэ. Күн диэн, э. Дьэ, мин оҕолорбор этэбин, оҕолорго этэбин күн диэн. Күн туһунан миэхэ хоһоон дуу, ырыа дуу, дьэ уонна оттон олоҥхоҕутугар баар күн туһунан хоһуйууну аҕалым диир. Ону уонна дьэ бу маннык аҕалаллар. Ойон тахсар күннээх, күндэл маҥан күннээх, итии куйаас тыыннаах, эти-хааны аһар, эрэли ыраас салгыннаах. Бу Кирилл Никонович Никифоров хабыттар эҥин текста. Ойон тахсар күн барыта-барыта мантыка мана алта сүһүөхтээх. Эрэли ыраас эрэ салгыннааҕын эрэ һэттэ сүһүөхтээх. Дьэ билигин бу ойон тахсар күннээх диэни һэттэ сүһүөххэ арааран биэриэхпин наада. Көмөлөһүҥ эрэ. Токкуйдаатыбыт. Ойон тахсар күннээх. Биир сүһүөх хайдах дэбинэ? Ойон тахсар күннээх. Уот тахсыбат. Ойон тахсар күннэрдээх. Буот күннэрдээх диэххэ сөп. Күндэл маҥан Күндэл маҥан күннэрдээх. Күннэрдээх Күндэли маҥан. Итии тыыннаах. Тыыннардаах. Тыыннардаах диэн эмиэ оҥоруохха сөп. Аһа. Эти хааны аһар. Эти хааны арыйар. Буор арыйар диэхпин сөп. Эрэли ыраас салгына бээтинэн баран сөп. Чөр оҕолор, билигин да буолан дьэ, аны схема оҥоробут. Ойон тахсар күннээх диэммин олох тупсаран биэриэхпин наада. Тугум ойон тахса? Хайдах ойон таҕыста кини? Күнүм хайдах таҕыста? Уонна Арылымаҥан халлааҥҥа ойон тахсар күннэрдээх. Вот, өссө, өссө көхсөххө Сырдыы Хас биирдии киһи итинник хартыынаны көрөн олорорум, ол хартыынаны кытта олоҥхо ааҕан, хайдах баҕарар олоҥхо текстин оһуобайы көһөрүөххэ сөп оҕолор. Эһиги үлэйдээтигит дии, миигин кытта билэхтигит дии. Интэриэһинэй бытта холобур. Ол ханнык баҕар хартыынаны хэбэктии да буоллун, хэбирдэх да буоллун, ону барытын ол хартыынаны көрөн олорорун, олоҥхону ааҕан олорорун, оһуохай тылларын онтон хитэрэн таһааран биэриэххэ наада. Аны буоллаҕына, аны маннык ылан көрөр эбит буоллахха, Ой. Аха. Экран бардыбыт, бэйэбит көһүннүбүт, бэйэбит хааллыбыт. Түбүккэ холобур маннык диэхпин баҕарабын. Холобур буоллаҕынан, эһиги бэйэҕит өттүннэр буоллаххытынан уопсай тэтэрээти булун. Чараас тэтэрээти ылымаҥ. Чараас тэтэрээти ылыаххыт, икки хонон моҕол чараас тэтэрээккэ сүтэн хаалыаҕа. Төһө да дьаһаллайбыккыт да дьаһаллаахтык уурбуккут иһин сүтэн хаалыа. Онтон уопсай тэтэрээт, халыҥ тэтэрээти ыллаххытына, онтуккут тиийиэ суоҕа эрчиллэргитигэр. Мин оҕолорум холобур иккилии уопсай, үстүү уопсай тэтэрээти маннык мунньа-мунньалар оннук илдьэ сылдьаллар тэтэрээттэрин иһэ. Чараас тэтэрээти ылаллар, хастыы тэтэрээти суох кэлэллэр. Оннук үтэн хаалар, дьикти баҕайы. Онон эһиги уопсай тэтэрээти ылыҥ уонна элбэхтэ суруйуҥ сүрэҕэлдьээмэҥ иһэ. Олоҥхо аахтыгыт, олоҥхону ааҕа-ааҕаҕыт, быһыта орута да ааҕыҥ иһэ. Ол гынан баран тугу сөбүлээбит тылгытын аҥаа кыраттан сурунан иһиҥ. Уонна оһуокайдыыргытыгар сүбэлиэм этэ хаһан даҕаны ол ылбыт текскытын төбөҕүтүгэр маннык хатааҥҥын мөһүсү үөрэтимэҥ, өйгө олох үөрэтимэҥ тексы. Бэйэҕит тылгыт саппааһа сайдан кэлиэҕэ, өскөтүн иһи элбэхтэ суруннаххытына уонна элбэхтэ аахтаххытына. Ааҕан бараҥҥыт сурумматаххытына оннук хаалан хаалыаҕа. Сөп? Онон буоллаҕына эһиги төһө кыалларынан сурунуҥ. Олох элбэхтэ суруннаххытына эһиги бэйэҕит сайдыаххыт уонна элбэхтэ суруннаххытына, элбэхтэ бу олоҥхо тылын ырыттаххытына бэйэҕит да итэҕэйиэххит суоҕа, туойаргытыгар даҕаны, оһуохайдыыргытыгар даҕаны тылгыт саппааһа наһаа элбэх буолан хаалыаҕа. Нойусу сүөрэтимэҥ, нойусу сүөрэтэ сатааҥ олох. Эһиги буонан биири уонна өйдөөҥ. Хараххытыгар ойуулуу үөрэниҥ. Хараххытыгар көрө үөрэниҥ барытын. Киинэ курдук. Оһо оччоҕуна буолан били олоҥхону сатаан аахпат дьоннор эмиэ бааллар. Мин чиэһинэ билинэбин, олоҥхонон 2011 кэрэ сыллаахтан дьарыктаммытым. Ол иннинэ олоҥхону сатаан аахпаппын, сатаан өйдөөбөппүн диэн саныыбын. Ол эрэн бэйэм хайдах муостаах туйахтаах таатаҕай да мин эмиэ ааҕыам ээ, оҕолорго үөрэтиэм ээ диэммин аахпытым биир олоҥхону. Онтон өйдөөбөккөбүн сытары-сытаран бараммын икки-үс ый буоламмын ол олоҥхобун иккистээн аахпытым. Син өйдөөбүтүм, онтон атын олоҥхону аахпытым. Оннук үөрэтэн-үөрэтэн-үөрэтэн бараммын дьэ аны программа оҥоруохха үһү эбит диэн программа оҥорбутум уонна олоҥхо оскуолата арыйбытым. Сөп, уонна олоҥхо оскуолата арыйан бараммын даҕаны, киэһэни эттэххэ күһүн олох эмиэ олоҥхону улаханнык билбэт курдук этим эрээри оҕолорбун кытта тэбис-тэҥҥэ дьарыктаммытым уонна оҕолорбун кытта тэбис-тэҥҥэ үөрэммитим. Билигин буоллаҕына оттон этэргэ дылы учуутал ыһыктахпына турдахпына били олоҥхо ис тутула маннык диэн этиэхпин сөп киһиргээбэккэ этэбин һэ. Баара этэбин. Онон буоллаҕына эһиэхэ мин оттон бу олоҥхоннон дьарыктаммыта онно оҕону олоҥхоҕо уһуйа диэн киһи буоларым быһыытынан фольклорист да быһыытынан эһиэхэ мин сүбэлиэхпин баҕарабын. Төһө кыалларынан эһиги олоҥхо тылларын ааҕыҥ, уонна олоҥхо тылын өйдөөтөххүтүнэ эһиги ханнык баҕарар жанрга чабырҕахха да буоллун, Оһуохайга да буоллун, тойукка да буоллун, хоһуйсууга да буоллун, киһи оннук арыллан хаалар эбит бэйэтэ. Эрчиллии наада, сүрэҕэлдьиэ суохха наада, саамай сүрүнэ уонна буоллаҕынан өйдүөххэ наада. Ис тутулун, философиятын өйдүөххэ наада. Кини философията олох кып-кыччыгый. Кини киинэ курдук көрүөххэ эрэ наада. Киинэ курдук көрүөххэ наада уонна били гиперболическай баадьа олоҥхо, гипербола омуннааһын, төлөннөөһүн, ону кытта билиҥҥи олоҕу тэҥнээн көрүөххэ наада. Бүттэ уонна бэйэтэ таххан киирэн бара турар. Ото мин сүбэм итинник. Оннуктан ити оһуохай тылларыгар инник оҕолору дьарыктыыбын. Онно били холобур утары хоһуйааһын иһин буоллаҕынан дьарыктаммыт оҕолор хоһуйуулара олох ураты буолар. Дьарыктамматах үрэҕэ оһуох оҕуттар. Эп онон буллаҕынан сүрэҕэлдьиэ оһоххо наада, чахчы мин фольклориспын, чахчы мин ырыата ойууга сэҥээрэн, чахчы мин сахабын диир киһи итинник дьарыктанан бэйэтин сайыннарар. Холобур буолан мин араас учуонайдар туохтан этиилэрин ааҕабын интернекка наар, наар этэллэр самообразование киһиэхэ наһаа наада диэн. Эн баҕар 70 саастаах буол, 80 саастаах буол, билбэтиҥ олус элбэх, ону дьон этэрин истэн, ону кырдьык дьон дьон сүбэтин истиэххэ наада, дьон сүбэтин ылыныахха наада, элбэх киһи сүбэнин, маннык мастер-класстары киирэн көрүөххэ наада. Онон буоллаҕына оттон мин кыра да буоллар сүүтүк саҕа сүбэм бүгүн эһиэхэ туһалаатаҕына, уонна оттон Мойтохонова эппитин курдук эмиэ гынным диэн тылы биирдэ эмит алҕас истэн кээстэхпинэ уордьан ылбыт курдук сананыаҕым. Сөп, онон буоллаҕына дьэттэн махтал. Аха. Ону ким тугу ыйытар, баһаалыста ыйытыҥ. Онон холобур буоллаан эһэҥээрбит буоллаххытынан аныгыскыга туойсуу, хоһуйсуу, иҥин норуот ырыата иҥин туһунан кэпсэтиэхпитин сөп. Билэрбин, тугу билэрбин оннук кэпсиэхпин сөп. Онон YouTube каналлаахпын. Онно YouTube-ка киирэн баран Айталина Майтохонова диэн суруйаҕыт, подписаться диигит. Онно Аҕам Митрофан Михаил Тихонович фондатын оһуохайдара бааллар, 1998 сылтан. Ону киирэҥҥит оһуохайдары үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, бэйэҕитигэр туһаныаххытын сөп. Былыргы хоһуйсуу, туойсуулар, ырыалар, норуот ырыалара бааллар, оҕолор, үөрэтэр оҕолорун ырыалара, тойуктара бааллар. Ону барытын ылаҥҥыт истиэххитин, туһаныаххытын сөп. Инстаграмҥа аһаҕас страницалаахпын киирэҥҥит оҕолору хайдах үөрэтэрбин көрүөххүтүн сөп. Фейсбукка норуот ырыалара бааллар, хайдах толоруллаллара ону эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Барыта аһаҕас, тугум барыта аһаҕас, тугу да көҕүммэппин. Онуттан наадыйар буоллаххытына телефоннуоххутун, бассааптыаххытын сөп. Бэйэм группалардаахпын, ол группаларга тугу билэрбин, тугу кыайарбын сүбэлиибин. Студеннар практика аһаары гыннахтарына, сытаарыйга таадыйдахтарына, сорох дьоннортон туох кистэлэ кэриэ олоҥхону аахпакка бэлэм кылгатыллыбыт олоҥхолору иһин көрдүүллээригин, ону оннукка иһин бүтүн көмөлөһө олоробут. Айталина Михайловна улахан махтал. Мин вопрос диэн манныкта. Хакалыы аккынаах хаһан ылбыккыны уонна хайдаҕын яка саха айта диэн аат киирэн кэлбитэ. Ити буоллаҕынан 2 сыллаахха аҕам ааттаабыта миигин. Онно Бааһынай Баһылай Алексеев Василий Иванович эппитэ. Холобур, саха сахалыы тыыннаах буоллаа диир. Айта, саха айта. Э, холбоон кэһиэххэ бардын диэн баран холбоон кэһэситтэрэ биир күн. Онно микрофонунан били концертка Саха Айта Майтохонова диэн биллэрбиттэр ону ол күн дылы ити аатын эҥэ аалбыта. Ытына киһи барыта оннук. Бэйэм мин аатым курдук саныыллар. Онтон мин хос аатым буллаа дии. Ону Сахаайта диэт. Тут бэйэбэр бастар курдук оннук. Бэйэҕэр ынырыгын бассарат. Бэйэҕэр кылабын айта да Сахаайта да Ыйтым эрэ туох этэй олоҥхоҕо оҕолорго детсад саастаах оҕолорго ордук ханнык олоҥхо чугаһый? Мин ити өттүгэр наһаа ыарырҕатабын, ол детсад оҕотугар үөрэтэрбэр ханнык да олоҥхону кыайан таба тутаммын үөрэппэппит. Онно ханнык ордук чугаһый? Пожалуйста, этиэ. Оҕо бочоохтун баар ким киэнэ? Черноградскай. Черноградскай киэнэ. Ол оҕо бочооҕу үчүгэй баай мин спектакль туруораат туохтаабытым уонна буоллаҕынан туох баар Оҕо тулаайаҕы эмиэ оҕолорго туруора сылдьыбытым, күн эрэлин туруора сылдьыбытым. Ити уопсайынан оҕоҕо сөптөөх тыллара туохуннаах буолуохтарын наада. Саат оҕотугар. Уонна хаамыы сүрүнэ буоланан уһуйааччы олоҥхону отаа-дайа аахпыт буолуон наада бэйэтэ. Оччоҕуна билин оҕоҕо сөптөөх гынаҥҥын кылгатан биэрэргэр да үчүгэй буоллаа дии. Кып-кыра десаат оҕото. Ол десаакка да дьоннор мин герой курдук көрөбүн. Олох олох хайыыбын эҥээрэбин аҕай кып-кыра оҕолорго олоҥхону үөрэтэр диэн героизм буллаайым. Решетников Көһөҥө Бүөтүр олоҥхолоро бааллар уонна Күн Дархан, Күн Күндүлү ити үрдээх үчүгэй сымнаҕас диэбиккэ дылы сыры сымнаҕас олоҥхолор. Абутова эмиэ кинилэр эмиэ оҕо эптээхтэр бааллар. Ити анаан билээн кини оҕоҕо хоруйбут олоҥхолоро. Бу библиотекаларга буолнайдар дьигинэ ону хайыахтанаат. Махтал. Олоҥхону үөрэттэргэ буоланы биир киһи толорор олоҥхону сөп. Ону оҕоҕо үөрэттэргэ наһаа ыарахан. Дьон билите ансамблынан толороллор, быстах-быстах маннык геройдарынан толороллор. Ону эн туох диэхин тус-туспа геройдарынан толороллор. Оттон буолунан чэ маннык чилэтэбин һэ биһи бары туох дьоннор буоллахпыт дьэ бэйэ дьонноро диэбит курдук сэ олоҥхону үөрэтэр наһаа ыарахан оҕоҕо ыччакка даҕаны һэп улахан да киһиэхэ ыарахан дии онон буолан били төһө кыалларынан кэрчиктээн били оҕолорго биэрэбин һэ ол гынан баран биирэ этиэххэ наада кырдьык төһөппөтөҕүм мэлээмистибинэнэ биир киһи олоҥхолуон наада ол олоҥхоһут ырыатын тойугун атын дьоннор толоруохтарын наада холобур босхо туохтаабакка аны буолан миэхэ мин бэйэм даҕаны хаҥа үлэлиирим хаҕана этэ уонна билигин да көрөбүн һэ мин өйдөбөт буоллам хаҥа үлэлиирим хаҕана. Айылҕа хоһуйуутун аахтаран бараннар туойтараллар. Оннук диэн батах олоххо тойугуйа улахатын буоллаҕа дии. Оннук, Ону оннук, мин кэлин оннук. өйдөөбүтүм, били үлэлиһичэм современным современным били кэм ааһан истэҕинэ өйдүүр буоллаҕа дии. Аха, онон буоллаҕынан туох суохха наада дии саныыбын. Олоҥхону төһө кыалларынан бөлөххө буолбакка биирдиилээн толорууну хааччыйыахха наада дии саныыбын. Тутааччылаах. Холобур бунан олоҥхону мин тойугун толорум. Эчи ис хоһоон ладно истэрин айыгын ладно мин туойабын эрэ диир курдук эмиэ буолан хаалар. Ол иһин бына били оҕо бэйэтин толорор партиятын эрэ өйдүүр буолла дии. Били ис хоһоону болҕомто ууруһуон эмиэ сөп. Холобур мин бэйэм өттүнэн ылан көрөбүн һэ. Аха, ол иһин боллан төһө кыалларынан барытын оҕоҕо биир оҕоҕо аахтарар ордук. Дэлэҕэ олоҥхо этиллиэ да, театр одного человека. Сүрүн бэйэм санаам. Оттон биһиги көрө ыйыллаһабын, оттон биһиги оҕолорбут дьыссаакка быстах-быстах үөрэтэбит кыра-кыралаан. Оннук хатаммат да. Дьыссаат оҕотугар оннук үөрэтэр буоллаанньым хайдах гыныаххыный? Гынан баран Бастаан мин үөрэтиибит бэйэм санаабар дьыссаат оҕотугар били бөлөҕүнэн буолбакка биирдинэн үөрэтэринэн наада дии саныыбын. Ону бөлөх уһун баҕайы тыллара уһун баҕайы. Ону оҕо сөп гынан хайдыы буоллаан. Маннык кылгатан аҕыйахтыы тылынан маннык биэрээччибит холобура. Ити этэбин бүгүн холобура оҕоҕо оҕо бочооҕу үөрэтэргэр бастакы сылыгар кинилэргэ старшай группаҕа киирэҥҥин быстах-быстах үөрэтэҕин кэрчигинэн. Аһаарыытын туһунан толордулар. Эһиилигэр кэлэҕин оҕон подготовка буолла. Бу толорбут оҕолоргуттан эн үчүгэйин таныктаах оҕо диэбиккин көрөҕүн уонна дьэ ол оҕолору биирдиилээн толорууга киллэрэҕин. Оччоҕуна оҕон өйүгэр бу баар уже былырыын маннык олорон эрэ аахтылар, онно истэн олорор буоллаҕа дии да. Ол иһин барыта киирэр өйүгэр оччоҕуна кини наһаа болезненно бу бачча элбэҕи биирдэ үөрдэбин диэбэккэ эрэ бу олоҥхону барытын билэр курдук толорор толороро чэпчэки буолар диэн Типа эппитин курдук, холобур маннык аа өскөтүн Оҕо олоҥхону истибэтэх оҕоҕо олоҥхону истибэт, бэйэтигэр киллэрбэт уонна кини хаһан даҕаны билбэтэх тугун эмискэччи биэрэн кэбиһэммит оҕону наһаа трамбалыыбыт диһаныыбын сөп. Онон батан элбэхтэ истэ үөрэниэххэ наада. Иһитиннэриэххэ наада элбэхтэ. Оччону кини кулгааҕа истэ үөрэннэҕинэ ылынарыгар чэпчэки буолар. Оннук. Чэпчэкитик ылынар диye. Ол иһин төһө тылларынан элбэхтик иһитиннэриэххэ наада. Киһи холобур улахан биһи бэйэбит улахан дьоннор мукуппут да холобур ылан көрөр буоллахпытына ханнык паа ырыаны ыламан бүгүн маны ыллаа диэтэхпитинэн истэхпитин наада Холобур биир бэйэм элбэхтик иһиттэхпинэ слуҕайым уохпун холобур слуҕум мөлтөх элбэхтик иһиттэхпинэ мыттык индиэттэн иһиттэхпинэ эрэ Ол эрэн норуот ырыатын ааһан иһээриммин тылыттан тылыгар матыыбын матыыбар уорда ылабын иһэ. Онто атын ырыаны олоругун наһаа ыарырҕатабын. Тилин бэйэм суһугум уоҕуттан таххабын. Оҕо мен луптуллаа дии холобур. Хаҥа хабытчилигин хабытчаҥа бу ыллыҥдаан маны аахта аах диэтэххинэ өйдүө суоҕа өйдөөбөт буолна кини ылынна. Ити олоҥходоҕо үөрэтэргэ туох олоҥхоҕо даже биһи өйдөөбөт тылларбыт былыргы тыллар бааллар дии. Ону буллада оҕо өйдөнөрүн кытта курдук буолана уларытан биэриэххэ сөп түмэһэ суох. Иһин биир ол тылы быһааран баран ол былыргы тылы эттэриэххэ наада. Ааптар бэйэтэ айбытын тарда уларыта кэбиһиэххэ. А? Ааптар айдаҕа дьэ холобур онно. Ону хата уларыта кэбиһиэххэ. Ону уларыппаккын дии уонна олоҥхон онон кэлэ. Ааһа. Ханнык баҕарар олоҥхо тылын уларытан кэбистэхпинэ тугу сүтэн хаалыай? Тууһа тумата суох буолар. Тууһа тумата суох буолар. Оттон просто били оҕоҕо өйдөмөх буолан үчүгэйдик өйдөөн этэн именно ол тылы хаҥаттарыахха наада диибин. Наһаа элбэх Оҕоҕо өйдөнөр тыллаах. Үлэлэһэн. Үлэлээн ааһа. Үлэлэһэҕин дьонно. Уонна ким хайдах вопростааҕый? Ким туох ыйытыктаах? Александр? Билиҥҥи аһа үтүө күнүнэн билиҥҥи аныгы оҕону хайдах оҕон олоҥхоҕо сыһыарабыт дии. Сорох оҕолор хайаабат дии, наадыйбат. Наадыйбат оҕону үөрэтиэх наада. Баҕалааҕар үөрэтиэх наада. Баҕата оһох оҕону тоҕус хайыаххын. Холобур, миэхэ бүөһүнтэн тахса оҕо баар. Ол бүөһүнтэн тахса оҕоттон бары олоҥхону сэҥээрэр оҕолор буолбатахтар. Олор буоллаҕынан билиҥҥи аан маҥнайгы потокка 22 оҕо баар эбит буоллаҕына биир-икки эрэ оҕо олоҥхолуур этэ. Баҕата суох оҕону олоҥхолоппоппун, баҕалааҕа эрэ. Баҕата суох буоллаҕынан, отут программа быһыытынан, ирдэбил быһыытынан били хайыыбыт, хайаан даҕаны аахтарабын, өйгүһүн өттүгэр баран кини таһааран ол сыанаҕа олоҥхолоппоппун. Тоҕо кини баҕата суох, дууһата суох күлээрин олоруу дии. Ол оннугар ол оҕом дьэ оһуохайга тойукка атын өттүттүгэр норуот ырыатыгар сильнэй буолар, күстээх буолар. Аха. Аха. Кини оҕом өйдүүр, быт манна өйдүүр. Манна биирдэ истибитим диэн. Мойтохонова олоҥхо оскуолалаахпын диэн киирдии киирдии биир да оҕотун олоҥхо күрэҕэр аҕалбат диэн. Ону этэбин, мин олоҥхоҕо күрэххэ кытынныннар диэн оҕолор бэлэмнээбэппин ээ диибин. Күрэххэ кыттар оҕолорго бэлэмниэхтээхпин мин мин дьиҥнээх сахалыы тыыны иҥэринэр диэн киһини бэлэмниибин. Мин олоҥхом быһыйдьар, мин өбүгэм үтүө итэҕэлэ быһыйдьар, үтүө үгэһэ быһыйдьар диэн. Ол тоҕо мин олоҥхо конкурска бэлэмнээри олоҥхо оскуоларыйбатаҕым ээ. Холобур. Онтон билигин ити олоҥхо олоҥхо оскуолатын оҕолоро олоҥхолооннор хайааннар бу үһүс иккис потокка биир олоҥхоһутум. Чиэһин этэбин, биир олоҥхоһут оҕом суох. Ол эрээри ирдэбил быһыытынан мин оттон олоҥхолоот үөрэттэҕим дьэ аахтахпыт дьыбыт олоҥхону барытын. Ааһа. Биир сылга биир олоҥхону ааҕабыт. Тоҕо олоҥхону ырып индириттэн үөрэтэҕин оҕону. Биир эрэ олоҥхону үөрэттиҥ да оҕолоргор. Оннук кэм буолбатах, тоҕо мин ол кэпсээн курдугу түкүр устуол кэпсээн курдук аахпаккын ээ диибин. Барытын ырытаҕын, барытын биир олоҥхону Биир тылга кыалыннаҕына махтал. Кыаллыннаҕына махтал. Аха. Ону мына кинилэ маннык ханыыллар эбит били. Кылгатыллыбыт олоҥхоһуту үөрэт били. Ыллыҥ олоҥхон текси биэртиҥ олоҕо кылгатыл олоҥхону аахта бүттэ. Ону ким булан тыллаа дии. Биэс сыллаах программаҕа нэһиилэ-нэһиилэ үс дьыл олоҥхону ааҕан таххабыт диибит. Онно оҕонно хайдан да дьон олоҥхо оскуолаҕын диибит. Ону эһиги өйдөөбөппүт диэн быһаараһа тыыбын эһэ. Аныгыйаҕа Билигин бу ити олоҥхо оскуолата баар буолбута атын оҕолорго үтүө холобур буолан, билигин буоланнан биохонтон тахха оҕобуттан 28 олоҥхоһуттаахпыт. Сүрдээх Ээ, соҕус наһаа үчүгэйдик. Үчүгэй, аһа, үчүгэй көрдөрүү. Үчүгэй эйди. Аһа, онуттан бастаан 15 этэ сентябрь ыйга, балаҕан ыйыгар. Онтон элбээбиттэрэ, хайдах элбээбиттэрин хэкириэттин кэпсиибин да диим. Дьэ, Это хэкириэттин булудан, просто бэйэм уоппутум буллаа диим. Переменаҕа аһаҕас микрофон диэн арыйдым. Аны билигин пандемия буолан, оҕолор перемена классын таххалаттар, таҕыстахтарын даҕаны били бэрээдэгин таххаллар дии. Ону ыламмын аһаҕас микрофон ууран кэбистим уонна коридорга олоҥхолуур оҕолору текстарын көрөн олорор. Били туох буолбута. Любой олоҥхону туруган кээһэбин, ону баҕалаах оҕо кэлэн уол буолуун, кыыс буолун ааҕар. Ону кэлэннэр истэллэр, Сорохтор били күдээринэн икки мэликти сылдьаллар, сорохтор истэллэр. Оннук эбиллэн-эбиллэн бу балаҕан ыйын ортотугар хаҕалаабытым, бүтэһигин эркин хаҕалаабытым. Уонна хаҥа дьылга испииһэгинэн 28 оҕо олоҥхоһут буолбута. Ол аата кинилэр истэллэр уонна сэҥээрэллэр, ол да дьиҥнээх хахалар эбиттэр. Кэлэннэр баран биирэ, сорохторо эһэ аргыый сэҥээрэн ыйыталлар. Мин итини төһө уһуннук үөрэтиэхпиний, төһө уһуннук билиэхпиний, мин ити олоҥхону төһө уһуннук ааҕыахпыный, өйбөр хатыам да эҥин диэбитим. Өйгөр, өйгөр хатыырыҥ наада суох, эн көннөрү иһит эрэ, ааҕан көр диэн. Онтон ол аһаҕа сылдьаллар, оттон төһөтө ол анаһайын күрэххэ кыттар дуу, сыанатаххына олоҥхолуур дуу билбэппин. Ыххайбаппын, мөһү сүөртүн диэбэппин. Ааҕан эрэ. Төһөнү аахтыҥ, хос страницаны түмүктээтиҥ бүгүн диэн. Хас Оҕо линия төһөнү ханнык геройга тиийдиҥ диэн. Уонна аахтаах диэбэппин. Бүгүн аахпытым буойутун аахпатаҕын Оннук. этин ааҕаар һэп диэн. Ыххайбаппын. Отоо иһитин бэйэтэ олоҥхолоон баҕар ааҕыа баҕар буола билбэппин. Инньэ гынан ол переменаҕа итинник олоҥхолоппутум үчүгэй эбит диибин. Аны билигин буолан эмиэ карантиҥҥа барааллыбыт, инньэ гынан эмиэ пока ыһылла сылдьабыт, но карантин бүттэ даҕаны иһин биир аһаҕас микрофоммутун холбоппут. Оноҕо тимир микрофоҥҥа тиксэн ааттаҕына даҕаны бэйэтэ тутум үрдүү түһэр буоллаҕа ити Онно сразу. уочараттыыллар, эн бу переменаҕа биир переменаҕа биэс силин, чэ үс силин оҕо ааҕар. Ону уочараттыыллар, моркуойдаһаллар игин мин ааҕыаҕым, мин ааҕыаҕым диэн. Ол да үчүгэй дии. Барахсаттар. Ону били. Хороҕоҕун баккан истэр, көннөрү истэллэр. Хороҕоҥ маннык ааһан иһэн көрөн ааһар. Ким да олорун да истибэтиннэр анаах. Истэллэрэ эмиэ үчүгэй. Аннык аха. Бастаан аан бастаан ааҕарбытыгар бу куту диэбит курдук күлүү гынан ин ааһаллар этэ һэ. Онтон иккис нэдиэлэтигэр уонча оҕо кэлбитэ. Онтон эбиллэн эбиллэн билигин били оскуола бүтүннүү таххан истиэҕин баҕара. Этэ саҥа дьылын. Да карантиҥҥа барааллыбыт. Инньэ гынан Оттон эбэһээт Понедельник, понедельник аайы буолар онтукпут. Ол иһин буоллаҕына понедельникка еще били ааһан иһээрэн истэбин. Ээ, олох хобун истэппиммит бүгүн. Олох хоһуттарбыт кэлбиттэр да көр эрэ, игин дииллэр. Ону мин үчүгэй Интерес үөскэтэр оҕоҕо. Баҕа. Сөп өссө боппуруостар бааллар да? Или кэпсэтиибит түмүктүүбүт то. Манна ыйыппыттар бу онлайн курсигин үрдүк курдук үөрэтэҕит дуу диэн һэ. Нэппиттиэхпин баҕарар мин онлайн курс үөрэппэппин тойдахха зумуна хатаан үөрэппэппин били быччаччы тутан олорон үөрэтэрбин сөбүлүүбүн. Ол иһин маннык Мин ыйытыам эрэ биирим туохпар детсадка үлэлиирбэр онно бии этон оһуокай иҥин улахан ырыаһытым уох да буоллар оһуокай билэ хардыытын иҥин үөрэтэбин онно ырыаһыта уохпа куолаһа суохпа оҕолоохпун отой ол буолана наһаа баҕалааҕын ону баҕалаах дидибин оту үөрэтэбин ону мелодията буола олох атыннык тахсар ону иһин биир аны ол оҕону үтүктэн иккис оҕом кини тиэмпэтин курдук баран хаалар Оннук баар дии. Ол аата мин аны этиэхпин баҕарабын. Хас биирдии киһи бэйэтэ индивидуалист диибин иһэ. Хас биирдии эн, эн буолан төһө кыалларын оһуохайы иһитиннэри үөрэтиэхтээххин. Оһуохайы холбоон кэбис. Уонна онно иһиттиннэ. Эн холобур матыыба маннык, бэрээдэгэ маннык, киди быраабылата маннык. Оһуохай быраабылата оһуох, мин оһуохай быраабылалаах диэбэппин. Хаамыытын иҥин ону хаамыытын пример быраабыла быһыытынан маннык буолар диэн көрдөрөҕүн Окунан баран буоллаҕынан наар этэбин хас биирдии киһи айылҕаттан айыллыбыт буолуохтаах. Бэйэтэ кинини үөһээҥҥилэр хайдах ыыппыттарый, оннук барыахтаах диибин. Ити хоруунабы Валентин Николаевиһы били хайаама буолаллар дии. Аны мин олох Валентин оло үтүктүмэҥ. Это кини бэйэтэ индивидуалист. Кини айылҕата Ону Текина хаамарын иҥин олоҕом хаамарын иҥин хатыыр тука мелодията буола хайдара ол атын э утой атыннык били Тиэмпэлээх ту? Көннөрбөт буоллаҕа бэйэт. Ото бэйэтэ ол хайда хардыы барар уонна бу ырыатын оҕокай тугар олоҕатын олоҕатын туох эрэ били слуха уохтаҕай оҕо ону ол кэккэлэһэн илдьэр оҕом кини этиэхтээх булан кини тиэмпэтинэн баран хаалан иһэр Ааһа. Ону тоҕо диэбэххэ оттон хайгыы-хайгыы ыытан иһэбин. Аха, хайгыахха наада оҕону. Киһиргэтиэххэ наада, хайгыахха наада. Ыламмын индивидуальным туохта иккиэҕин оһукайдыыбыт иҥиннибит онно. Хайатахпына иһин хатыыр курдук гынар онтон уопсай туохха даҕасы иһин бибээтин били суолунан баран хаалар. Холобур, билигин пандемия мэһэйдээбэтэҕэ эбитэ буоллар, батта билигин. Баҕарар эн улахан дьоннору кытта оһукай киллэрээһин этэ билигин. Бээтин бээтин Баҕалаах баҕай үчүгэй баҕайытык хайыыр гынан баран ол Билигин эн Ютубка оһуохай буолунай, ону холбоон кэбис. Дьиэтигэр дьоннорго этэн кэбис, маны көрдүн, иһиттин диэн бүттэ. Ону ким туой Вопростар бааллар да? Так, летний лааҕыр иһин курдук атласовтар базаларыгар научнай курс буолуон сөп диэн. Ата пандемия бүттэҕинэн Пандемия бүттэҕинэ. Тэрийдэххэ тэрээһин баар буоллаҕын ыҥырдахтарына кэлиэхтэрин сөп. Холобур, бүтээбит ата атаах билигин пандемия батын мэһэйдик турар дьэ. Лааҕырын наһаа үчүгэй. Хаарын лааҕырым дьэ. Лааҕырбар буоллааннан туохтан ити наһаа үчүгэй проектаах этим Орто Халыматтан, Уус Алдантан, Ньурбаттан, Сунтаартан, Бүлүүттэн кэлэннэр Олоҥхо оскуолатыгар биир сыл үөрэммиттэрэ. Ону ити пандемия буолан билигин ыыппаттар. Онон наһаа үчүгэй этэ итиннэ интернаттаахпыт эбиилээбит. Инньэ гынан интернатка кэлэн олороннор, үрдүттэн онно олороннор үөрэнэн испиттэрэ. Онно буоллаҕынан биэстэ аһыыллар босхо. Үс баспытаатал, быраас, үс ньээньэ. Барыта баар этэ. Онтон хомойуох иһин суох. Онтон бу ыарыы бүттэҕинэ тэҥҥэ буоллахпытына ол оннук холобур былаан быһыытынан ол сайыҥҥы лааҕыр республиканскай лааҕыр игин диэн баар этэ. Бу оһуокуй обществоны кытта эмиэ ыкса ситимнээхтик үлэлээммит сосновый борга оҕолору игин дьарыктаспыт игин диэммит былааннаах этибит. Ону билигин барыта бу пандемия мэһэйдээн турар. Онтон этэҥҥэ буоллахпытынан, доруобай буоллахпытына эрэ наада. Онон дьэ харыстаныҥ диэн мааскаланыҥ. Так, биһиги Талида Михайловна кэлэһэ дьибиккирэр дьыттаабыккар улахан махтал. Өссө да көрсүөхпүт. Махтал. Өпсө махталы кытта үчүгэй баа сүбэлэр амалар. Махтал тэрийээччилэргэ. Инстаграмҥа көрүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. До свидания. Этэҥҥэ сылдьын ыалдьымаҥ. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Свидания. До свидания, коллеги. Спасибо, очень интересно было.